Nabonchauvin sun pha. Okay. Tuni phat a hi class ina la lou diu na. Stress management kiti khat hi ina la diu ahin. Hin jih lhang katin. Okay. Stress management ahi na. Achu mi hinkho hin, problem akinei soh kei in, boina hahsatna hi, idam a, idam na le chu aumsa ahi. Hinla tuni in lunggim kiti ho vang chu, kigenthei na kihahsat jongle mi phat cheh a kilunggim thei ahi. Mi atamjo hi gentheina hahsat ho vang chu ahung lhun teng le hin, ikimaitopi le chu ajo di dan ahilou le, chomkhat ikimaitopi le hi chu kijou pei ji ahi na. Ahivanga stress kiti hi mihem in jona thei ding aumpon, hiche lunggimna, lunggim val jeh a boina toh mi tamtah kium. Achun, ihetthemna diuvin, experiment khat ana bol utin na. Hiche hi tui ahi na, hiche glass a hi imu soh nau chu na. Hiche hi tui ahin, gram ijat na gih dinga naginchat uva, ahilou le milliliter ijat dinga naginchat uva? Mang. 150. Phal. 100 gram. Okay. Va nang la? 200. Okay. Hiche a glass agih dan pa hi, a glass aneo alet jeh a jong a gram isei mai thei u ahi na. Hinla tunin hiche glass agih le agih louvin apopon. Ahivangin hiche ahung gihna di pa chu, hoiya hung kipan ding ham iti le, achoi pa hin, kachoi sot chan a hiche gih cheh, gih cheh ding ahi. Tua hitia kadop lele thei. Pungkah 5, pungkah 6 jou le hitia kadop thei talou ding. Gih cheh cheh ding ahi na. Achaina le pungkah 5, pungkah 6 hung hi phat le, kaha tuh sot chan a hiche gih cheh, gih cheh ding ahi na. Achu mihem ihinkho a jong lunggimna kiti ho jong hi, ima louva jong ingaito mai thei. Akhoh poi jong iti mai thei jongle, hiche glass khon banga hi lunggimna jong chu igel, igel a. Family problem ho jong nagel, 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 nagel jing jing ahile, hiche khon a tui kichoi tabang. Nagel tina chu imacha hilou di bat. Kakhut hung na ding, achaina le katha lang jong hung na ding, katha, katahsa nat keu hilouva, katha jong lhasam ding. Achaina le kakhut jong phat asot chan a chu paralyze thei ahi na, paralyze thei ahi jeh chun, tuni in lunggimna kiti chu hitabang chu ahi. Hia chun, natuh sot chan a, nagel sot chan a chu, nang nabui jo ding ahi na. Hia chun ahile, hiche glass chu iti, hiche lunggimna chu iti ilha thei ding ham iti a le hin, dop dop lou ding, gel gel lou ding, koilhah ding ahi. Kakoilhah ahile, anavah chu glass hilouvin kei kanavah jo ahi na. Hibanga chun mihem hinkho jong hichu ahi. Hia chun tuni in jong, lunggimna hi mihem in niseh a hi kimaitopi ahi jeh chun tuni in nalunggimna chun thil khat akhel thei dinga lunggim nahin. Hichu gakhel gu inlang, ihamtia nalunggimna pa chu akikhel thei talou ding. Ipi kap inlang, mao inlang, hagel in gel jong le chun akikhel thei talou ding ahi ahile, gel gel ngai talou na, hitia hi dop dop ngai talou. Nakoilhah le hiche chu nangma adam jo, nakhut nalou ding, anavah di chu nangma jo nahi ding ahi. Hijeh a chu Bible in, nangho lungkham hat vanga nahinkho tongkhat nalah uva jop be thei ding naum uvam ati chu. Achu Bible in asei bang eiho ilung agim gim jingin, ahivangin phatchomna imacha aumpon ahi. Ahivang ilunggimna a jong isei bang uva chu, thil ilunggim jeh a akikhel thei ding um a le vang chu, lunggim lou hi chu ikhel ding. Eima ikhel thei talou ding, thil akipelsa khat na khel thei talou ding, ma lunggim talou dingin, hiche khon banga chu idalha, ikoilhah le chu eima.